Tuni kong sak ding la pen ahih leh Khat Bekbek cih la hi in ah, a phuak pen ahih leh Belbal Vial hi. Tua teng hi, lungdam. Aw, tua Khat Bekbek cih la pen maw, 1990 le kum lai-a minthang ahi ve. Nang za ngei maw? Hehehe. Ka pu in ka neu lai-a tawm khat hong hilh thei kei cia, tua teng hi a ka lot ngah. Mu bang kingaihna, sam bang khen lo ding cia i gen thute, tun la mangthang hi ta. Tun la nang singdang ang a, kei kia bek hong nusia. Te i kipatna kibang lo hi zang. Nungkum a i pi keleina zong kei sum a kizang pen hong pia kik meng in. Tun hong piak kei leh na pa kiang pai-in na inn uh hong luh phei ding hi aw. Na pa in hong piak nop kei leh zong phamawhsa keng. A buduipi tawh kei zong khatvei ni ciang nang sanga hoih zaw mu limlim ning khat bek e. Na lasak dan pen hoih mahmah maw. Nidang ciang hanciam toto lai o cih. Ahi na, tua teng thu masa hi in cei maw. Tua ciangin ah, na khedap bangzah man ahi a lawm? 2500 khawng hi e, Manli pan ka lei hi. Hih te na deih vua le Manli ah zong kizuak a, Zangkong khua zong kizuakna om in teh ciang, na deih vua le ken zong leisak thei ngei maw. Lungdam ei. Zan ni zih sungah ka zon vua le tua dan khedap mu zo lo e maw. Ina, hih dan khedap nang na thuah ciangah hoihsa mahmah e maw. Ina, zan ni ka nu tawh zi sung thapai ka zon uh hi ina a mu zo lo. Nang a dan pen deih mahmah maw ko zong. Ina, hih na khedap dante deih mahmah ung ci hong gen nuam hi ngei. Tua na thuah lian pen bang kei hong pia lecin a kingah tam mate. Ina, tua nang tawh kilawm sa pong e maw. Ina, kei bang pia lecin lungkim mahmah di e. Ina, tua dan khedap tawh kong muh ciang hong eng mahmah e maw ken zong. In, nang a pen bang 5000 bang tawh hong leisak lecin ut e maw. Ina, nang a dang khat na lei kik din. Kingah ken teh, tua dan bel kingah ken teh. Tua le bang ka cih tam. Nidang ciang leisak o, na lei kik ciang kia di zong. Kei zong ka neu lai tua khedapte deih mahmah ina. Nang, nidang ciang kia di zong hong leisak lecin a hoih diam mate. Aw, aw, kingai, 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 lungdam, lungdam.